Dhau los li ntawd, peb los tshwm sim rau ntiaj teb no, peb yog khab, peb nyob teb chaws Amelikas. Amelikas ntse tau 100 xyoo, Amelikas txawj ntaub txawj ntawv txawj lub xov tooj, hais tias koj qaib qua kuv qaib teb. Yog lawv lub xov tooj nrov yus lub nrov ces lawv yuav tuaj mos yus puj nyaj nceb. Amelikas hu xov tooj rau yus poj niam, tuaj deev yus poj niam ces peb nyob tsis tau txoj kev txoj cai no. Peb nrog Amelikas sib tua ntawd peb txij tawg rog ntawd khiav mus rau North Carolina. Ces tej laus hais tias nim no toj tuag no daws tuag ntsig, tiaj suab puam yog pem Mongolia sab pem toj. Zeg no peb mus mus txhua lub teb chaws mas paub hais tias yog toj tuag no daws tuag ntsig, tiaj suab puam pem Mongolia sab pem toj ces yog North Carolina pem xwb. Peb khiav los mus rau ntawm ib lub pov txwv nruab nrab ntawd, cua hlob hlob lub nkoj dej no yuav vau lauj, yuav nchuav lauj. Ces maum phauj thiaj li hais tias niam thiab txiv, thov lauj, ua kom cua tuas mog es peb mus rau lub pov txwv ntawd mam li fiv ib tug nyuj dab rau koj niam thiab txiv os. Ces cua tus lauj, ces mus txog lub pov txwv nruab nrab ntawd. Nyob tau muaj ob peb hnub ntawd ces yuav hla lub pov txwv nruab nrab ntawd mus rau paug tim Mongolia teb chaws. Ob nkog ua ntej ces zaj laug twb muab ntaus nchuav tag lauj, thaum ub neeg tsawg tsawg mas dab kav neej. Zaj laug muab ntaus nchuav tag lauj, ces nkoj ntawd yuav mus ces zaj laug hais tias yog nej yuav mus no ces muab ib tug neeg rau kuv tso. Yog nej tsis muab ces kuv yuav ntaus kom nej nkoj no nchuav li ob nkog i, ob nkog i tsis kam muab. Ces phauj thiaj tias, yog yuav muab tub hlob los tshuav tub tshuav kiv, yuav muab tub nrab los tshuav tub tshuav kiv ces muab tub ntxawg lauj. Tub ntxawg tsis tau muaj poj niam ces cia muab tub ntxawg. Ces thiaj li muab tub ntxawg. Ces tub ntxawg hais no, phauj, peb los puag tid los rau lub pov txwv nruab nrab ntawd cua hlob hlob koj twb muab ib tug nyuj dab rau niam thiab txiv lawv lawm. Es yog qhov no mus rau puag tim Mongolia, nej muab kuv rau zaj laug no koj yuav muab dab tsi rau kuv phauj? Phauj tias me tub lauj, muab tub hlob los tshuav tub xeeb xeeb ntxwv quaj ntsuag, muab tub nrab los muaj me tub me nyuam ces quaj ntsuag thiaj muab koj. Hais ua no lauj, muab koj rau zaj laug ces kom peb mus dhau rau Mongolia teb chaws ces mam li ua ib tug npua laus rau koj lauj. Ces tus tub ntxawg txij kam, kam tag lauj ces yog peb yuav sib ncaim lauj no ces thiaj li muab ib tug nyuj coj los tua noj, mas sawv daws noj tsis tag tus nyuj ntawd, ces thiaj muab ua phuv. Phuv no ces khaum nkaus lub ntsis hmab, koj mus ces mus ua Hmoob xeem Kab. Phuv no khaum nkaus rau lub ntsis nroj, koj mus ces mus ua Hmoob xeem Thoj. Phuv no khaum nkaus rau lub ntsis cawj, koj mus ces mus ua Hmoob xeem Hawj. Phuv no ces khaum nkaus lub ntsis tsaj, koj mus ces mus ua Hmoob xeem Vaj. Phuv no khaum nkaus lub ntsis nroj, koj mus ua Hmoob xeem Nroj. Phuv no ces khaum nkaus rau lub ntsis ntooj, koj mus ces mus ua Hmoob xeem Xyooj. Yawm ntxawg yuav muab rau zaj laug noj los yawm ntxawg tseem muaj cov lus tsis zoo no hais rau sawv daws los ua neej thiab. Ces hnub no lauj, peb los ua neej ces peb thiaj li yuav kiag tau ib tug npua laus laus, ces peb thiaj tuaj kiag ib tug tw taws, tuaj kiag qab vaj tsib taug. Tseem hu hais tias yawm ntxawg, yawm ceg nees, nyob qab ntuj los hauv ntuj los, hmo no kuv nrhiav tau ib tug npua laus rau koj lawm, los noj no ces thaum ub tej zej zog ces yog rau xya caum yim xwb, ces aub tom zaj qees no ces yog yawm ntxawg yuav los noj tus npua laus ntawd. Mas cuaj hais Hmoob kaum hais Hmoob los tseem muaj tus npua laus no, luag hais tias npua tais no na. Zaum no ces xeeb leej xeeb ntxwv Suav teb los coob ua luaj, Mongolia los coob ua luaj, Nyab Laj teb los coob ua luaj, Nplog teb, Thaib teb, Australia, Fab Kis teb mus rau Canada, Amelikas coob ua luaj, ces zaum no yawm ntxawg noj tsis tas lawm. Mas qhov no yog ua rau yawm ntxawg muab rau yawm zaj laug noj peb tau los nyob Mongolia no. Mas yawm ntxawg thiaj foom ib lo lus hais tias, nej mus nawb, 1920 yuav muaj tsov tswv xya los xuj nrog nej cov txiv neeb nawb. 1975, 70 yuav muaj Yexus los xuj nej cov txiv neeb nawb. 1980 yuav muaj kab mob lauj es los xuj nej cov txiv neeb nawb. 1990 yuav muaj lauj mob lees los xuj nej cov txiv neeb nawb. Ob txhiab ib ob peb plaub no yuav muaj khaij vam nob, khaij vam muv, khaij vam yais los xuj nej cov txiv neeb nawb. Ces ua mus ua tuaj ces zoo nkaus li zaum no peb cov txiv neeb cia li yuav swb cov kab mob no lawm. Vim yuav swb ua cas? Peb cov laus txawj neeb xwb, cov hluas zaum no tsis txawj neeb lawm na. Ib lub zej zog no Yexus tuaj ua tsev ntau ntau lub, kho mob kho ntsaj, peb txiv neeb no cov hluas tsis txawj neeb lawm, ces zoo nkaus li yuav swb. Tab sis txhob txhawj, tej zaum peb yuav muaj lwm yam los theem tau cov txiv neeb no thiab. Sawv daws txhob txhawj.